Singa kichinyinge ekero okonyora siasa kuse campaign ebwatete inse ekinsemo ao ime ya Kenya munaboniga nigo kinsemo gite chikunya koba chiko twara amachibu yo kurwanirira kwebiro ao ensemo yebunge ya South Mugirango ward ya Tabaka nere ebwate okuyo kwa mageno wekerenge kenene nigo bagoteba buna okoba ogwa siasa yiga andake ngo semeru kwabo nga bachunya koba gutwara omurembe abasaba bamintu bari bakora campaign campaign yako konya kende iyo cyasega sire igonya bakora nigo bagoteba buna abantu abangi nigo baje ko bakoso ase siasa yiga na bakoreri mburana ko babukoba ubuya naborana yako buyike kerengo kitakeire echo chibese chinyinge chikali kudu bwana abantu bange mbakali okora mirimo lakini ngenda tokata abantu ne bakwakanya gukora siasa yabo oborai go participate so borai negentekia lakini naro tigabarengererie gas bono gocha ase serikali no kwegena kwabo nge serikali nechunya ko bage gonchoreria elibwana ko bakubwatana na somorembe elio gokinia okubwatana bosi bwikura mono ekegorie getokoro kwa basaye twabere tugwetele mechande mingi no malio konyora esengecho birengere libita abange beto mbirakonga getere mechande sengecha abange tugokagera nduri kunyara kolemerera imechande ikire sengecho bogima bwakomi bono basaye bange mama idino kolemerera nkora kuri chibu niho basabire serikali bo igonyara ko bagiye gutanga kungusanana ukuracyunara kuyirira abatari banyako bagotama kuri asense ya Kenya gusebo bwe turanyora dimorembe industry yichiwale koirana lesi yalengo mwako 27 twabwade chisegi cyakorera abageni abatari baito bangocha kugora chiwale chito bagasira bache imyaka eberemeye bande nigo batebiri muno ubunchireria bwerige neriga nigo gwanyako ubunchireria nawe gokeana aserigori nabo yigo yana na asomo baro kurwa muna barenga bulitangani kuri rutumaige gwale embia ya lenge lakini bono yaikira asiye iranire magera kera babache abange totogemeta mangana ya batali mbali boja seita igonkole nginga igwale iranirensi iyagelire no ababache abange ababache abange batigere kubacha bagiye gukora kigasinde kinga bona sugukora nigo banyako bagwenyekia buna rigina ryo kubacha asensemo ya Tabaka yako bayo liko konya ukinia okonyora kwa abantu abange bare asensemo ya Tabaka na igo gukinia okonyora gwe county ya Kisii na nirenge ncenene serikali nyora kubaye kubatisi abantu abayiri banyako bagutwara mu mekinga kikiga kya siasa na mutwe ya siasa ngori botegeka tembe kurwa se ward ya Tabaka ensemo yebunge ya South Mugirango county ya Kisii amalitane Gilbert Kobi.